Malo pre smo snimali jednu predivnu smeđokosu Irinu, a ovdje plavi jedan anđel ispred mene stoji i zove se Vera Vujić. Da. I Vera je također kao i njena drugarica Irina naučila da razlikuje polovine i četvrtine. I sada mi još reci, da li prepoznaješ veki, koja je ovo žica? Žica A. Bravo. E sad ćeš da pokazuješ prstiće na ovo i da čitaš, a Sneža će to da snima. Da važi? Ajmo, početka idemo. Polovina, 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 četvrtina, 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 polovina, polovina. Četvrtina, četvrtina, polovina, četvrtina, četvrtina, polovina, četvrtina, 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 polovina. Vera Vujić, svaka ti čast, jedan deo zadatka si sa čistom peticom završila, ali mi ne dajemo petice, nego hvala ljubavi, idemo dalje.